Itu dia. Aku. Yasmin! Kenapa Abah? Sini kamu! Kenapa Abah? Jarwo! Beduk! Ah, ya. Sini kamu. Bapak kurang ngajar. Anak dibiarkan pergi begitu saja. Mami muda. Papi. Apa kabar? Tadi kemana? Papi. Eh? Jangan didorong-dorong tadi saking orang aku bemo mogok. Mami, kemarin Iya, gimana jalan-jalan ke Menara Eiffel? Enak? Oh, kurang puas, Kurang Pi. puas. Besok pengen ke Amerika. Oh udah. Besok Iya. Mami tua akan papi Boleh. ajak jalan ke Menara juga. Iya benar apa? Menara Sutet. Nat. Ah, Papi? buat Mami muda ada sepatu. Nih Mama beli dari Paris sepatunya. Oh, Nih. cantik banget. Ih, cantik banget. Ini buat Mami juga ada sepatu. Buat Mami. Ini tahan air, anti air, tahan air, tahan banting. Wow. Nih, ya. Coba pakai deh Mami. Pakai. Papi. Ya. Papi. Hmm? Papi kan ngasih itu bagus banget. Bagus. Cewek banget mak ngerelep. Mami dikasih ginian. Emang Mami mau dagang ikan kembung? Mami, Iya Papi. di laci tempat tidur Mami, aku udah siapin kunci mobil. Oh, makasih Papi. Mami juga ada, tenang aja. Buat aku Papi. Di laci tempat tidur. Mana Papi? Ada. Di laci tempat tidur udah Papi siapin kunci T buat nyolong motor. Kenapa ngeliatin saya Pak? Enggak, cewek agak kurang nih. Ini apa kurang? Agak kurang dari mana? Kalau waras mah nggak begitu, Bu. Saya waras Bapak. Saya nawar dari mana? Lah, itu, Mami Pak. siapa nih Mami? Masa pakai di pala? Bukan. Bapak siapa ya Pak? Loh, Anda datang ke rumah saya, ngobrol-ngobrol dengan istri saya. Mana istri Bapak? Saya istri pertamanya. Ini istri Bapak. Ini? Sono bikinin air. Ih Pak, saya bukan ini pelayan, saya di sini istrinya. Istrinya suami saya. Sono istrinya. Iya, istri kedua. Saya istri pertamanya, Pak. Gak mungkin masa. Benar, nih masih ada capnya nih, mau lihat. Apaan? Di sini istri pertama biar dibedain dicap, Pak. Ini istri pertama. Istri pertama saya. Gua kirain keranjang jeruk. Keranjang jeruk, jelek banget. Mami, Bapak, Mami diajak nikah mulu nih. Siapa yang ngajak nikah? Ini sama ini. Saya kesel di sini, aku mau ke dalam dulu ya, Iya. Pi. Yasmin siapa Pak Yasmin? Yasmin putri tercinta saya dan ini istri muda saya. Yang tadi? Itu istri tukang tua. bon saya. Kenapa? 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 Sudah cepat. Ya. Istri saya dijajal-jajalin begini. Ini istri saya kenapa di bapak gini-giniin? Lah kalau orang beli kelapa, Pak, muda apa tua? Begini. Papi, kayaknya aku harus masuk ke dalam, takut dia salah nepok lagi, Pi. Tadi yang ditepok apaannya? Baru batangnya belum kelapanya. Di sininya? Iya, takut salah Gawat sambung. lu itu gak kena gendang soneta. Papi, aku ke dalam dulu ya, Pi. Takut. Sudah. Kamu ke dalam. Anak Pak Bedu pacaran sama Jarwo itu ketua perampok. Maaf bagaimana? Anak Pak, Anak saya Yasmin iya pacaran dengan Pak Jarwo seorang perampok. anak saya Yasmin berpacaran dengan Jarwo. Iya, Ini nggak bisa dibiarkan. Dari mana Anda tahu kalau Jarwo itu perampok? ini. Yang mana Jarwo? Itu yang lagi ngadep sono. Coba yang jangan begini. Ini. Lihat aja. Ini. Kan semua pakai topeng. Udah gitu pada sana lagi. Dia itu merampok kakaknya. Siapa? Jarwo.
Kok merampok kakaknya? Memang kakaknya orang kaya? Bang, Pak Bedu masih tetap mau biarin anak Pak Bedu pacaran sama Jarwo? Astagfirullahaladzim. Lu mau kemana duduk, sih? duduk. Duduk kan di sini bisa. Bukan tempat duduk aja. Pak duduk ade-ade mau nyelak di tengahnya juga. Gimana? Saya tidak akan biarkan Yasmin berpacaran dengan Jarwo sama Bagus. Sayang, Ya. kamu duduk sini dong, sini. Abah, Itu Abah, dia. ini pacar aku. Abah. Yasmin! Kenapa Abah? Sini kamu! Kenapa Abah? Jarwo! Bedu! Ah, ya. Sini kamu. Bapak kurang ngajar. Anak dibiarkan pergi begitu saja. Oh iya. Itu centong. Itu centong. Kamu siapa? Hmm? Kamu itu siapa? Saya ayahnya Yasmin. Saya Yasman. Itu kalau itu siapa? Itu Yasem kayaknya. Yasmin, Kenapa Papa? mulai hari ini kamu jangan dekat-dekat lagi ke Jarwo. Kenapa? Kan dia ganteng. Dia memang Apa katanya? Dia ganteng. Apa? Apa katanya? Dia ganteng, keren, baik. Aku sayang banget sama dia. Siapa ganteng? Opi, Jarwo. ada ustadz yang bisa rukiah nggak? Yang dibilang ganteng siapa? Ini. Dibilang ganteng, Apaan sih tuh? Es buah. ada dari mana? Ada dari mana? Dari belakang. Anda bolak-balik masuk rumah saya, lihat istri saya mandi, ngambil es buah di kulkas saya. Saya kirain es buah, Pak. Emang ini apa? Ini Pak. Pak Jarwo ini seorang Atas perampok. dasar apa Bapak calon mertua tidak Ini pedas semua. Lotek. Pak Bedu. Kenapa Pak? Papa kasih tahu sekali lagi sama kamu ya. Papa tidak akan pernah mengizinkan kamu jalan lagi sama Jarwo. Jarwo. Udah kan? Yasmin. Jarwo. Kamu. Tuh, sana, ayo. Jarwo. Yasmin. Kasian. Kasian dia babak belur dari tadi. Kasian sayang. Ayo duduk. Bos. Dia begitu lu nggak usah cilap-cilap. Nih, minum dulu obat batuknya. Bedu. Minum apa tadi Anda? Apa? Minum apa tadi? Untung gak takut minum buah. Jadi Lo bilang putusannya bahwa apa? dia perampok. Bilang. Itu hoax itu. Sini Jarwo. Ikut saya ketemu. Kamu bilang kamu seorang pengusaha. Kamu bilang kamu seorang... Bukan Pak. Saya itu bukan pengusaha. Astagfirullahaladzim. Itu adalah hoax. Apa ini buktinya? Tidak, saya Kamu ternyata seorang perampok bang. Aduh. Bukan Pak. Saya tidak merampok. Itu adalah hoax. Apa yang bisa kamu buktikan kepada saya kalau ini adalah hoax? Kamu perampok. Pergi. Ada apa? Pergi, jangan suka nyampurin urusan rumah tangga orang. Lo udah ganggu keluarga orang. Dia udah punya bini. Lu baca halaman berapa sih? Lu baca skenario halaman berapa? Ya? Gua ini pacarnya dia. Tapi lo jangan gangguin laki orang. Sekarang saya minta kamu pergi Bob. Pergi dari kamu. Pergi. Baik. Kosong.
Orang lagi berantem sulap. Kosong, kosong. Kosong. Woi.